Baiklah, tajuk perdebatan kita pada hari ini adalah tentang isu karya tanpa unsur pengajaran tidak wajar dikategorikan sebagai kesusastraan kanak-kanak. Adakah anda bersedia? Baiklah, saya ingin memperkenalkan ini merupakan kumpulan bagi pihak kerajaan dan ini merupakan kumpulan bagi pihak pembangkang. Setiap kumpulan akan diberi masa 3 minit untuk menyampaikan usul masing-masing. Baiklah, kita mulakan dengan pihak kerajaan. Dipersilakan. 3 minit bermula sekarang. Ui, bentar kau benar. Janganlah boysa macam itu. Okay, ready? Okey. Okey. Berdasarkan pernyataan tu, usul yang kena bagi, kami dari pihak kerajaan bersetuju terhadap karya tanpa unsur pengajaran tidak wajar dan tidak wajar dikategorikan sebagai kesusastraan kanak-kanak kerana pertama, kanak-kanak sekarang macam kita tahu diorang masih dalam fasa perkembangan minda. Jadi kalau karya tu tiada unsur pengajaran, dari mana diorang mau belajar mana baik mana buruk. Jadi contohlah karya tanpa unsur pengajaran tu tidak nilai apa-apa, jadi kosong saja. Jadi di mana diorang mau perbaiki diri mereka, menyadari di mana kelemahan yang mereka ada, gitu. Pengisap bani syai. Ada masalah. Okey, diteruskan kepada pihak pembangkang. 3 minit bermula sekarang. Kami daripada pihak pembangkang tidak menyokong hujah kerajaan kerana bagi kami karya tanpa unsur pengajaran masih wajar dikategorikan sebagai kesusastraan kanak-kanak. Kenapa? Daripada hujah saudara Haikal tadi menyatakan bahawa di mana kanak-kanak mau belajar di mana baik dan betulnya sesuatu perkara jika tidak pengajaran dalam karya. Sedangkan banyak perkara yang boleh dipelajari dalam karya itu selain daripada pengajaran dalam cerita itu. Contohnya kreativiti dan mengasah bakat murid itu dalam membina karya. Dan daripada karya itu sendiri juga imajinasi kanak-kanak itu boleh dikembangkan. Sebab maksudnya karya itu fokus dia bukannya tertumpu kepada pengajaran cerita sahaja ataupun pengajaran karya, tetapi juga tertumpu kepada kreativiti. Itulah kenapa itulah karya. Okey, sebab itulah karya itu terdiri daripada modern dan tradisional yang unik begitu. Dia bukannya berfokus kepada pengajaran sahaja. Jadi bagi kami walaupun tanpa unsur pengajaran, sastra dia masih lagi wajar dikategorikan dalam sastra kanak-kanak. Ada batas. Saya apa tanpa? Sebelum tu minta maaf. Jadi kami pihak kerajaan memang tidak wajar lah. Sebab kenapa? Sebab kalau kita lihat pun dalam falsafah pendidikan kebangsaan di mana dia pun ada pasal perkembangan kognitif, pasal perkembangan diri, pasal perkembangan sosial, di mana macam kita tahu lah kanak-kanak ni bagaimana acuan begitulah dibentuk. Jadi kalau daripada asalnya pun, daripada intinya pun dia sudah tidak mengetengahkan ataupun tidak mengamalkan nilai-nilai pengajaran yang sepatutnya penting bagi kepada kanak-kanak dan kepada semua orang lah, bukan saja kepada kanak-kanak. Kita sendiri pun penting. Kenapa? Sebab pengajaran ini mengajar kita nilai untuk macam, saya bagi contoh lah, macam cerita si Tanggang di mana kita diajar pengajaran yang memberi kita diajar supaya kita tidak menderhaka kepada ibu bapa. Tapi sekiranya pengajaran itu dihilangkan, jadi kesan kepada pemikiran kepada kanak-kanak dia akan jadi macam, oh jadi kalau saya melawan ibu bapa saya, maksudnya benda itu betul lah, benda itu digalakkan macam itu, begitu. Jadi itu segala. Okey, bagi pihak pembangkang. Adakah Anda bersetuju? Okey. Jadi kalau untuk kami pun Okey. Jadi kan kalau tadi hujah daripada pihak kerajaan kan, kerajaan bilang dia nanti mentafsirkan yang satu karya kanak-kanak ni
macam sempit lah pemikiran kerajaan ni. Ya, maksudnya macam Sebab kami cuma fokuskan dalam apa ni, isu pengajaran. Tapi kami nak fokuskan tentang isu yang lebih luas macam tu. Kalau contohnya macam kadang kanak-kanak ni bukan semata-mata untuk jadi satu benda yang bagi pengajaran je, tapi boleh juga untuk menghiburkan macam tu kanak-kanak. Sebab kanak-kanak ni dia bukanlah macam belajar daripada teori begitu, tapi dia belajar daripada pemahaman dia terhadap benda tu. Dia tak contohnya mesti kanak-kanak dia punya tahap belum capai tahap tu. Dalam tahap apa teori psikologi tu pun kan yang Jean Piaget semua tu, tahap pemikiran kanak-kanak tu tak sama dengan tahap pemikiran yang yang bagian kognitif yang konvensional, yang pra-konvensional dengan yang konvensional sampai yang ujung sekali tu. Jadi tidak sama tahap diorang macam tu. Jadi kalau kamu cuba fokuskan terhadap apa ini, yang tu apa pengajaran saja, tapi kamu nak fokuskan tu terhadap perkembangan lain yang boleh dibentuk daripada tu karya tu. Contohnya macam perkembangan bahasa komunikasi macam tu, diorang boleh belajar macam tu cara berkomunikasi. Lepas tu apa lagi sini ni, diorang boleh tambah macam daya imajinasi, kreativiti diorang macam tu. Macam tadi Eli bilang juga kreativiti semua tu. Bayangkan. Okey, bayangkan dulu kalau budak-budak kanak-kanak tu, diorang pun disediakan dengan apa banyak karya-karya yang menunjukkan pasal yang tu benda beginilah. Lepas tu diorang dapat buat satu karya yang baru, asal diorang sendiri begitu. Jadi diorang tu macam daripada pengalaman diorang baca-baca tu, diorang dapat buat satu karya baru yang hasil diorang punya macam tu. Kreativitas diorang sendiri gitu. And daripada poin si JB tadi yang pasal si tambang tu, sebenarnya kalau ikutkan kanak-kanak ni cara pemikiran kita orang berbeza dengan cara pemikiran orang dewasa. Jadi di sini dan semestinya cara kita menafsir pengajaran daripada sesuatu cerita tu itu juga yang orang dapat dari cerita tu. Sebab tahap pemahaman orang kan berbeza dan setiap orang tu lain-lain. Maybe daripada cerita si tambang tu pengajaran yang orang dapat mungkin bagi kamu yang kepala kamu sensitif, jangan terhaka kepada ibu bapa. Mungkin dari kepala dia mungkin lain, ada pengajaran lain yang boleh dapat. Jadi dia tidak tertumpu kepada pengajaran sahaja begitu. Mengikut pemikiran kan dia subjektif. Semua orang tu ada apa ni? Dia punya buah fikiran orang masih out. Jadi kamu assume sastra ini dia harus dibuat secara tersirat, kan? Begitu. Ya. Begitu. Bagi saya pengajaran nih dia kalau dalam karya ini dia bersifat eksplisit lah. So walaupun dia tidak, contoh lah dia satu karya ini sudah karya kan mungkin tanpa pengajaran pun ada pengajarannya. Sebenarnya dia tujuan utama dia adalah untuk mendidik kanak-kanak tetap dapat mempelajari nilai-nilai tertentu tanpa ada unsur Pengajaran yang betul-betul nampak begitu. So ini membuktikan sebenarnya karya ini adalah untuk boleh dikatakan untuk melatih anak-anak untuk orang sendiri pandai berpikir secara kreatif. Satu lagi kalau mana paham, kanak-kanak ni budak-budak kecil. Jadi kita di situ kita fokuskan perkembangan kreativiti orang. Dari situ kita sebenarnya fokuskan macam mana menarik minat orang tu untuk habiskan baca karya tadi itu. Bukannya kalau bayangkan kalau kita tu fokus pengajaran saja, belum tentu orang tu boleh baca habis pun karya yang dibuat. Gitu. Sebab dia fokus kanak-kanak tu boleh fokus pada objek pengajaran, fantasi, cerita yang terbuka. Tapi dengan kita buat cerita yang terbuka, dengan cerita yang fantasi tersebut, pengajaran itu dapat disulitkan. Bukan bermaksud kita buat benda yang fantasi, pengajaran itu kita abaikan. Ya, memang memang kita tidak abaikan itulah. Dia tidak semestinya dinampakkan loh itu. Ya, tapi benda itu ada. Iya, dia memang terselip, tapi dia tidak. Fokus kamu sekarang ni macam okey karya ni kita ada pengajaran, karya kita ada kerja tidak. Karya ni tujuan utama dia menghiburkan, mengembangkan motivasi, mendidik, imajinasi kanak-kanak. Okey, izinkan saya terangkan antara ciri-ciri kesusahan kanak-kanak adalah adanya unsur-unsur imajinasi seperti yang orang telah terangkan. Memang dari segi hiburan mestilah ada unsur imajinasi. Tapi dalam selain itu, dalam unsur imajinasi tersebut, kesusastraan kanak-kanak haruslah adanya
ciri-ciri pengajaran, iaitu sebab sekarang kita lihat pada sastra kanak-kanak. Jika lihat pada sastra kanak-kanak, sebab kita tahu kanak-kanak dia mudah terpengaruh dengan apa yang mereka lihat. Jadi sastra tu jika ada unsur pengajaran, murid akan belajar daripada apa yang mereka lihat, apa yang mereka nampak. Dan sastra kanak-kanak itu sudah pasti dengan dalam dunia kanak-kanak sendiri. Maksudnya sastra kanak-kanak mengandungi unsur So bila unsur pengajaran diterapkan dalam sastra kanak-kanak, secara tidak langsung dapat membimbing generasi akan datang. Jadi di sini lihatlah antara maklumat penghasilan karya sastra kanak-kanak ini adalah untuk membina sasiah generasi kita supaya kita akan bertambah ke arah yang lebih baik. Ya teman Okey, kami tidak nafikan yang kreativiti itu penting dalam sastra. Dan kalau bercakap tentang hiburan kan, okey, kita beri contoh zaman sekarang. Hiburan zaman sekarang untuk budak-budak apa? Gadget. Dalam gadget ada Roblox. Okey, kita ambil contoh Roblox. Berapa ramai kita dengar berita tentang Roblox yang membawa kepada kanak-kanak, demikian kanak-kanak sekarang. Contohnya dalam Roblox itu dia cuma hiburan semata-mata, tidak ada pengajaran apa. Dan orang ambil semua yang dalam Roblox itu semua orang masuk terus tanpa bedakan mana yang baik mana buruk. Sebab dalam Roblox itu dia cuma bergantung pada kreativiti kanak-kanak dan juga hiburan kanak-kanak. Jadi contoh beritanya budak-budak itu dia ikut arahan dalam Roblox itu untuk membunuh kakaknya. Saya ada tambahan. Okey. Seperti cakap, sekiranya sastra kanak-kanak itu hanya berfokus kepada hiburan semata-mata, tidak mustahil untuk penghasilan karya sastra kanak-kanak itu mengandungi unsur-unsur negatif, hiburan yang berbentuk negatif. Jadi jika tiada unsur pengajaran yang diterapkan dalam penghasilan karya sastra kanak-kanak, maka murid ataupun kanak-kanak akan mudah terpengaruh dengan perkara-perkara negatif walaupun dari segi hiburan semata-mata. Mungkin bagi pandangan orang, oh ini hiburan. Saya ada persoalan. Kan tadi kamu cakap yang dalam sastra kanak-kanak tu orang dapat, kalau tiada pengajaran, orang pun dapat belajar dari kreativiti. Jadi kalau yang saya buat sini, kalau kreativiti ini kita dapat lihat apabila dapat mencipta, dapat menulis sastra kanak-kanak tu. Jadi bagaimana kalau orang ini cuma membaca, mendengar, dari mana kreativiti itu muncul? Kan dari daya imajinasi. Kadang-kadang tidak orang bukan cuma ayatnya. Keseluruhan kan maksudnya keindahan bahasa. Iya. Sastra itu keindahan bahasa. Jadi baik macam kami apabila tuh macam tuh murid dia boleh hasilkan karya yang bersifat sastra yang udah boleh memasukkan unsur-unsur yang indah bahasa dia, kami rasa dan bersifat kanak-kanak dia boleh sudah termasuk dalam kategori kesusastraan kanak-kanak. Cerita dia semestinya dalam cerita itu dia masih masuk juga pengajaran yang betul-betul orang boleh nampak. Sebab kanak-kanak berhak menikmati karya tanpa dipaksa menerima pengajaran. Lain pun kan kalau kita berbalik, contohlah kalau sastra kanak-kanak tu dia guna laras bahasa yang macam orang bilang terlampau betul, yang tinggi betul. Jadi kanak-kanak pun dah faham dengan bahasa yang guna tu. Kita masa kan, kalau benda tu kan dia macam terlampau susah untuk kanak-kanak tu faham. Dia nak faham pun benda tu sebenarnya apa yang disampaikan dalam karya kita tu. Jadi bila dia dah faham benda begitu tu, dia pun akan jadi macam malas lah untuk membaca begitu. Jadi sebab tu bila kita buat kata ni satu karya ni, sebab tu ialah dalam sen lepas kita ada laras bahasa. Laras bahasa kanak-kanak, laras bahasa orang dewasa, laras bahasa sultan-sultan bila kita bercakap dengan raja-raja. Jadi sebagai contoh, kalau kita kita kategorikan dia sastra kanak-kanak, tapi laras bahasa kita guna laras bahasa dewasa, ada masih sesuai untuk kita kategorikan sebagai sastra kanak-kanak. Dan sepatutnya kita sebagai pengkarya berpikir kenapa kanak-kanak itu susah untuk paham dan tidak minat untuk membaca karya tersebut. Adakah laras bahasa yang kita katakan sesuai? Jangan kita salahkan kanak-kanak. Kanak-kanak susah paham, kanak-kanak susah paham. Refleksi diri. Macam kau hasilkan karya, tapi karya kau tidak pengajaran. Tapi itu karya kau memang kau hasilkan untuk kategori
Mungkin Memang kira potensi masuk dia setakat hiburan saja. Tapi dia kau punya idea yang mau sampaikan memang khas untuk kanak-kanak. mungkin dia bukan kategorikan sebagai kesusastraan kanak-kanak, hanya sebagai cerita biasa yang dibaca oleh Habis itu kalau cerita biasa itu yang masuk di cerita kan Cerita cerita kan termasuk dalam cerita. Oke. Sebelum itu kamu contoh tadi karya yang tidak pengajaran, karya yang tidak pengajaran kan. Boleh bagi contoh apa karya yang tidak karya anak-anak yang tanpa pengajaran? Ya, boleh Ada nggak contoh ataupun Coba. kamu buat ataupun Ya, kamu coba. buat secara spontan? Contohnya yang dia baca nih, kalau karya yang tanpa pengajaran itu contohnya apa nih? Siti pergi ke pasar begitu. Itu ayat tuh. Jangan habis. Dia macam contohnya dia punya tajuknya tuh buku tuh Activity City, contohnya Activity City. Maksud kan kalau buku kanak-kanak nih kan dia lagi banyak gambar daripada dia punya ayat tuh. Jadi contohnya yang gambar betul lah. apa kayak gambar dengan ayat sih? Enggak, kan gambar kan itu kan kalau buku kanak jangan sejam bahasa. Kan buku kanak-kanak tuh yang kamu juga baca buku belum? Kayak buku kanak-kanak yang coba dari situ macam kuliah hibur begitu tuh. Nah, Sekarang kami mau contoh. dengan buku dalam nah, Ada saya terangkan secara detail gitu ya. Kalau buku kan bukan anak-anak, dia mesti apa ini? Ada gambar, pastu ada juga apa ini macam ayat-ayat begitu, bukan setakat ayat saja begitu. Jadi maksudnya kan contoh dari macam buku tuh ayat dia, oke, itu kan tajuknya Activity City begitu, contoh lah Activity City. Pastu gambar pertama tuh gambar Siti tuh pergi ke pasar. Lepas tu dia beritahu lah buku tu beritahu Siti tu dia di pasar gitu, dia tolong mama dia begitu. Oke, Pasal jadi dari dengar pertama. dulu ya bis. Kenapa? Pasal aktiviti dua ada lain lagi gitu. Di situ mana tidak pengajaran dulu sebenarnya di apa? Oke, dari yang kamu tampuk tadi, apa buku kan? Jadi aktivitas Yang macam menolong begitu. Dari sana kita boleh dapat pengajarannya. Sudah Siti pergi. Oke, jadi Itu di dah. sini dia bilang, menurut Anissa Barung 2006, karya sastra anak-anak perlu membawa nilai pendidikan sama ada dia secara tersirat ataupun tidak tersirat. Maksudnya dalam gambar itu kita boleh nampak pengajaran yang tidak begitu. Jadi sekarang yang kami minta ini apa? Contoh buku karya anak-anak tanpa unsur pengajaran. Mona Lisa. Jadi Okey, saya ada tambahan. Cerita dengan kandungan pembelajaran emosi mempunyai peranan dalam perkembangan kanak-kanak. Penelitian pada tahun 2004 menunjukkan bahawa buku kanak-kanak sering memuat tema pembelajaran emosi seperti kesedaran diri, kemampuan mengurus emosi, kemahiran hubungan sosial yang penting untuk perkembangan mereka. Jelas dari menunjukkan karya yang tidak unsur nilai atau mesej tidak membuat tujuan penting sastra kanak-kanak. Maksudnya kehasilan satu sastra kanak-kanak tu haruslah membawa macam peningkatan sosial kepada diri anak-anak. Sebab kita sekarang lebih KPM sekarang lebih macam menyuruh kita untuk menghasilkan karya yang membawa kepada kepentingan yang mengandungi unsur-unsur pengajaran. Sebab kita kan mewujudkan generasi yang bermanfaat kepada negara dan masyarakat. Dari Ya, kamu. ada yang contoh yang bilang balik tekankan yang macam poin kamu boleh baca cakap yang. Jadi kenapa kalau ada hiburan tidak pengajaran kak? Asal walaupun karya telah ada hiburan, kamu tak kita pada pengajaran betul tidak? sebab hiburan menalai kan. Salah tak? Kan poin saya. Okay. Contoh karya maksudnya dalam kalau pantun teka-teki. Dalam pantun teka-teki ada pengajaran tak? Jadi apa kamu? So tidak ada pengajaran. Itu salah satu contoh karya yang tidak ada pengajaran. Satu kami kata walaupun karya tidak ada
dalam kesusastraan kanak-kanak ada boleh termasuk dalam kategori itu walaupun dia tiada pengajaran. Man, jangan dikecil-kecil, man, memang betul tu. Ya. Okey. Dan contoh satu cerita yang penuh imajinasi, plot simple dan cerita yang tidak logik dan betul-betul fokus kepada imajinasi dan juga hiburan adalah contohnya Alice. Tapi dia cerita bahasa Inggris gitu. Alice dan Wonderland in Wonderland tu. Tapi kan yang tadi kan ada pantun teka-teki itu. Dari pantun teka-teki itu dia boleh dikirakan sebagai mendidik, dia merangsang pemikiran Sebab tu kan kepada dia kata, anak. tapi dia mendidik tak? Tapi mendidik apa? Dia Dia akan men- memberikan pengajaran dari hidup tak? Apa pengajaran daripada So dari teka-teki itu ia melahirkan pengajaran. apa? Itulah sama macam poin kami. Ada juga Dari media itu yang yang banyak. dalam Kalau misalnya teka-teki dia menanyakan pasal bla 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 terus benda kan Benda, jawabannya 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 benda. benda bukan jawaban dari pelajaran. Itu adalah contoh karya yang tidak berfokuskan kepada pantun itu pengajaran. Bantu itu karya. Itu kan anu. Dan ada sudah dijual. Ah. ada di Dan banyak yang sudah Itu baru patut. Jadi ada Wonderland tu apa ada pengajaran dia kamu dah boleh. Itu. See? Dia dapat. Okey, menang. Contoh macam cerita Winnie the Pooh tu, bagilah apa pengajaran yang kau boleh dapat daripada cerita tu. Sedangkan Winnie the Pooh tu dia ceritakan macam mana perjalanan hidup si Winnie tu. Nah, dan sebab itu apa tadi? Jadi dalam setiap karya itu kan mesti ada intinya. Apa? Yang tadi kau sampaikan. Apa Nah, yang ada inti dia? Apa? itu kan dalam cerita tu. Ah. Walaupun itu ada Okey, pengajaran. contoh dalam Alice in Inti tu Wonderland tak? Apalah? Jangan sempitkan pikiran. Apa? Pengajarannya Bukan cerita apa bukan Sebab mesti kenapa maknanya dia kata? sebagai macam nilai murni itu yang macam perjalanan dalam Winnie the Pooh itu kan dia setakat jalan-jalan siaran habis. Mesti ada sesuatu dia buat di situ. Sebab memang cerita tu berpengaruh terus. Ya, dia- Dia tidak Tapi Tapi ada pengajaran. ada memang tu pengajaran. Yang Apa pengajaran cerita kita dia? Kalian tahu Winnie the Pooh? Tengok, ada tengok hari tu. Mana ada Kejadian pengajaran? yang kita Teka-teki tu dulu kamu jawab baru kata itu. yang pengajaran. Mau pantun teka-teki tu. Merah ada contoh pantun teka-teki yang kami dapat. Dia bilang hidup dalam air, ada janggut, misai tiada, ada kepala, tidak berleher. Coba teka apakah dia? Dia dah bilang situ, oh jawapan dia kita hendaklah tidak. Oh, jadi pengajaran ini dia mesti anu Syah. Kita mau bilang, kami tak mau tadi tu. ini juga Jangan termasuk dalam sebutkan sastra pemikiran. anak-anak. Iya pantun kak. Kami poin itu still boleh masuk dalam Kami tidak khusus nak sekarang. Kami tidak nak memang ada karya yang ada pengajaran, tapi tetap juga ada karya yang tidak ada pengajaran boleh Tidak ada dikategorikan karya. dalam sastra kanak-kanak. Kami tidak nafikan memang ada karya yang ada pengajaran. Ya, saya tuh anu Kak. Iya. Kan kalau kita begini kan dia soalan disambut dengan jawapan. Jadi dia tak boleh berdiri satu je soalan sebagai satu karya yang utuh. Dia mesti ada jawapan untuk apa ni penyambut kepada soalan tu dah barulah dia kira lengkap. Cuba bayangkan kalau ada soalan tidak jawapan. Kalau dalam exam lah kan. Ada soalan ada jawapan. Kosong benda tu. Soalan tu dalam pantun tu apa? Pantun tu karya. Karya tu boleh masuk ke sastra kanak-kanak guys. Boleh kan? Jadi maksudnya dalam soalan yang si Syai baca tu adakah pengajaran dalam 4 baris dari satu lawan? Mana ada? Bukan masuk tu. Okey begini. Kan tadi bukan lagi. Kau menafikan batu teka-teki itu bukan dalam kategori Ya, sebab kan baru soalan. Ini soalan mesti disusuli dengan jawapan. Okey, teman. Apa sih? Mesti ada Jangan Itu kan pantun teka-teki fakta yang tidak boleh. Cuma kan masuk prosedur jawabannya digelarkan sekali. Tapi kan Kasihkan nama saja. Biar makau. macam buku yang pantun yang ada jawaban. ya berdasarkan Jawaban dia ada di belakang sekali di buku. Ya, selalunya kalau buku pantun-pantun ini kan
Jadi Sedangkan jika Jenis-jenis. apa jenis genre dalam karya kesastraan kanak-kanak. Pantun teka-teki tidak termasuk dalam kesusastraan kanak-kanak. Tapi Sebab Sangat tuh fakta tuh. Selalu pengen bagi sama Oke, tadi kan saya sudah kata, kan kamu kata ciptakan, kan kita sudah tahu yang dalam karya kanak-kanak tidak berfokuskan kepada cipta fantasi. Kan pun sudah bagi contoh macam ini Depo apa semua itu pun tiada pengajaran, tapi still masuk dalam kesusastraan kanak-kanak. Senda. Persahabatan. pengajaran dia secara Tapi pengajaran itu kan tidak secara pantun memang semua ini kan ada pengajaran tapi tersurat tersirat dan yang kategori tersurat. Ya, dan yang difokuskan tadi. Tidak pengajaran contoh kita imbau masa lalu. Pantun ini kan kamu cakap hiburan kan? Hiburan untuk orang dulu. Jadi orang dulu macam mana? Pantun ini salah satu wahana orang untuk bermain. Jadi kamu pernah dengar kan macam mana pantun ini dimainkan oleh orang-orang dulu? Dorang dia macam pantun teka-teki, terus jawapan satu patah perkataan saja yang mesti dibalas dengan pantun dengan format yang sama, 4 rangkap. Jadi apa kata pengajaran di sini? Pengajarannya ada di betul lah. Apa? Di pantun jawab pantun. Tapi itu dia termasuk dalam kesusastraan kanak-kanak. Yang sama punya Pantun teka-teki tidak termasuk. Contoh kamu kan pantun apa tadi itu yang pantun teka-teki itu tidak termasuk dalam kesusastraan kanak-kanak. Kalau kamu mau kasih masuk dalam kesusastraan kanak-kanak, kamu mesti kalau dia soal tuh pantun 4 rangkap, kamu mesti jawab 4 rangkap. Kamu boleh jawab Ya, pada apa kaitan dengan pengajaran? Unsur pengajaran dan mendidik tidak sama. Boleh nggak bagi contoh lain? So, contoh kamu itu salah. Sebab contoh kamu itu tidak termasuk dalam topik kesusastraan kanak-kanak itu maksudnya. Ya. Contoh kamu salah. Jadi kamu tidak ada contoh yang kuku untuk karya tadi. Jadi pula contoh pantun kan ada mendidik. Dia macam Jadi pantun itu kan Sastra kanak-kanak. Sang Kancil, Pak Pandir, apa nih misalnya? banyak daripada zaman dahulu pun. Tidak, maksudnya cerita Sastra Segala itu maksudnya cerita sastra kanak-kanak. Dia masuk ke dalam kesusastraan telah ada macam apa? Kan pantun kan sastra kan puisi kan dalam sastra anak-anak. Jadi dia adalah terikat dengan pantun pengajaran saja. Jadi yang pantun teka-teki pun termasuk juga sebab dia itu merupakan akar kepada pantun. Coba. Apa kaitan Coba kalau bagi satu apa contoh. kaitan kalau dia balas dengan pantun Ya, itu terkait sama pengajaran? Misalnya kalau saya Itu kan daripada bentuk pantun. kalau misalnya saya menyoal Ya, Eli enggak mau. dalam bentuk pantun, Makan lo. misalnya saya soal si Eli dalam bentuk pantun, terus tuh Eli balasnya dalam bentuk pantun juga. Apa Jadi namanya? apa Pengajaran. kaitan dengan pengajaran itu kan maksudnya Iya. budak tuh sudah belajar daripada pantun yang dia dengar tuh. Dia bukan ada kaitan pasal pengajaran, tapi dia dalam kesusastraan kanak-kanak dia tidak masuk. Kasih tahu dong apa yang pantun kan dalam mesti jawab dalam pantun juga. Jadi apa kaitan? Jadi kenapa kalau bahasa nama Orang tidak banyak cari contoh yang lain. Dia mencontoh itu salah. Apa yang salah? Apa yang salah? Oke, pantun teka-teki. Tadi kamu bagi contoh kamu. Apa tuh yang kamu baca tadi itu lah. Lepas itu jawabannya satu ya kan? Satu perkataan. Tapi Oke, ada kata lah, alright. Pantun yang dia bagi kayak contoh, oke, mungkin salah kan dia kata jawabannya satu perkataan. Oke. Saya balas dalam pantun juga. Oke, saya soal Erik ini budak, Erik balas dalam pantun. Jadi di mana pengajarannya? Kan dia balas Macam yang jawaban. pertandingan berbalas Oke, pantun. Sebenarnya membalas pantun, di mana pengajarannya? Itu kan bagi mau contoh kepada dari kamu. itu kan mau kepada Ide kamu pantun. itu kan mau kepada kreativitas si Erik untuk membina pantun gitu. Oke, Di situ coba kami kamu kata yang membina ada. kreativiti dan Kan, membina iya. pembina. Itu kami kata. Tapi Ya, ya, tuh. dalam kan pantun ini ada pembayang dengan maksud. Dalam pembayang itu pun boleh dapat pengajaran. Jadi kalau nggak dapat pengajaran nggak boleh jadi pantun. Nah, ini solusinya tapi Nggak ada dia kan jadi. tidak semestinya. Pantun syarat dengan pembayang sama yang apa? Apa dia pembayang dengan? Tapi Ah. pembayang dia tidak semestinya Pengajaran. ada maksudnya. Pembayang
yang penting B dia tidak ada, yang penting di akhir dia sama. Iya. Bro, kita belajar sastra, bro, dia tidak bilang kena ada pengajaran di dalam membayang. Oke, contoh. Kenapa? Kami sudah bagi contoh dari tadi. Oke, dalam soal pantun saya jawab pantun. Saya belajar bentuk, dan seperti saya tidak belajar pengajaran. Stil sastra kanak-kanak. Saya belajar daripada bentuk activity pantun. Tapi kalau pada paham maksud pantun itu pun Lah, iya. jadi maksudnya. Tapi kan kadang-kadang sekarang baru pantun. Aku tidak tahu. Ya, topik sudah. Bella mau cakap. Oh saya. Balas tuh poin kami. Saya ada satu lagi contoh sastra kanak-kanak tapi dia bentuk sajak. Dengan sajak nih payung Raina. Jadi rangka pertama dia payung biru Raina, ada corak bunga. Raina suka guna, bawa kemana-mana. Ada pengajaran di situ. Begitulah. Ini sajak kali. Ini sajak yang suka payung nih. Ini sajak payung Raina nih. Dia fokus kepada daya imajinasi begitu. Dia tidak fokus ke pengajaran. Ya, dalam bahasa dia macam tu. Tengok dia punya itu ayat dia. Payung biru Raina. Pendek dia punya bahasa dia itu. Kenapa dia guna macam berjela-jela macam tu? Kau baca habis tu sajak tu. Okey. Payung biru Raina, ada corak bunga. Raina suka guna, bawa kemana-mana. Mana Rima? Sajak. Sajak kan namanya. Ya. Masuk lindung diri Raina masa hujan panas. Payung sangat berguna untuk pergi kelas macam tu. Itu jadinya Raina tulis nama pada payung Raina. Bagi pada mama apa saja guna. Itu saja dia punya. Tapi kasih jangan payung sebelum hujan. Saya punya pengajaran yang payung itu boleh masa hujan dan panas. Asli itu saya fokus kepada daya imajinasi. Ada pengajaran yang terus-terus yang dalam karya itu kita mestilah Kau bagi itu saja dengan satu-satu, dia boleh kau bagi masing-masing dan kau bagi. Masalahnya dalam sajak itu memang ada pengajaran. Bukan, tapi dan karya bukan. Kadang-kadang tuh ada kayak kamu, maksud kamu nih yang nyatakan secara terus kan? Adakah dalam sastra kanak-kanak itu contoh dalam cerita pada zaman dahulu? Adakah dia dialognya menyatakan kita mestilah berhati-hati di jalan raya contoh? Itu baru namanya secara terus. Ada macam cerita yang kau cakap tuh, macam contoh cerita Sangkan Cirata semua itu memang kita nampak kan? Ini dia tidak nampak. Cuma kalau kita menggunakan secara kreatif kita tidak tahu kasus sendiri. Ini kan jatuh sirat pembedaan. Lindungi diri daripada hujan panas. Hujan dan panas kan? Kalau kita tidak lindungi diri hujan panas, Oke. Ada karya apa dia bagi? Popayung di kelas warna biru ada bunga. Maksudnya apa itu sebagai simbol perlindungan. Guys, kamu daripada lindungi itu dalam macam paham yang sastra kan keindahan. So dia tidak ada daya daripada cerita. Oi, dia yang sendiri klaim saja kan? Saja juga buat saya. Kamu tidak
sastra kanak-kanak tidak semestinya pantun sudah. Semua benda kamu kaji. Bisa dikaji, dikategorikan sebagai kanak-kanak. Kalau nggak dikaji, macam mana kita mau kategorikan sebagai sastra kanak-kanak? Kan macam Semua benda mau dikaji, semua berat kaji. Ayo kaji kalau berpikir dari segi minda anak-anak. Minda yang baru 8-7 tahun. Itu Kalau kita berpikir macam minat anak-anak itu sampai semua benda pada sastra anak-anak emangnya kaji. ya sebagai mengumpulkan pelajaran untuk perkembangan kanak-kanak itu sendiri. Dalam bahasa saya Boleh belajar sendiri ya. Ya besar. Ya. Ada kan yang karya sendiri. Lari topik, lari topik, lari topik, Oke, dalam saja ini pagi. Sekarang jawaban dia iya atau tidak. Dalam saja tuh ada pengajaran atau tidak? Oke, ikut ulang tahun 1 saya. Pelajaran yang saya belajar dari kelas tuh. Apa akan kita datang ke tahun ini? Unsur pengajaran karya dalam kanak-kanak merangkumi pengajaran moral, intelektual yaitu pengetahuan itu sendiri, emosi sebagai pengurusan perasaan, estetika di mana karakter pandai untuk mengapresiasi seni terhadap unsur pengajaran dia terdiri daripada banyak jenis seperti yang saya tadi. Dia termasuk dia dalam sosial, jadi dalam karya dia ada semuanya. Paham kan? Selain itu, sastra kanak-kanak kayak sastra kanak-kanak ini, tak semestinya pengajaran dia kasih tahu straight to the point. Boleh jadi unsur pengajaran itu diterangkan dalam kadang-kadang tersirat. Oke, tersirat. Jadi senang cerita macam tak semua cerita ini harus diceritakan secara sederhana sebab antara ciri-ciri penghasilan kayak sastra kanak-kanak ini haruslah mempunyai unsur-unsur imajinasi, adanya watak kanak-kanak supaya kanak-kanak itu dapat merasa macam jiwa mereka berada dalam sastra tu, karya tu. Maka di sini jika karya itu tanpa mesej pengajaran, cerita akan kurang memenuhi fungsi pedagogi yang dijalankan dalam sastra kanak-kanak. Ini juga disokong dengan sastra kanak-kanak memainkan peranan penting dalam menyampaikan pelajaran kepada pembaca muda. Cerita yang hanya hiburan tanpa unsur pengajaran tidak membantu perkembangan karakter dan pemikiran kanak-kanak. Oleh itu, karya tanpa unsur pengajaran tidak wajar dikategorikan sebagai sastra kanak-kanak karena ia tidak memenuhi fungsi pedagogi dan boleh diletakkan dalam kajian akademik. Sebab antara ciri penghasilan ciri-ciri karya sastra kanak-kanak, maksudnya dia kena ada perspektif dan pemikiran berdasarkan perkembangan psikologi kanak-kanak. Oke, habis. Belum. Kamu ada coba yang pernah Saya terus confused kalau tidak Iya, macam kalau kamu cakap sebelum kamu belum lah. Kelas. Kelas pelajaran kepada kami Belum lah. sebelum kita masuk ini. Belum lah dulu. Aku mengajar. Modal itu belum. Oke, model itu yang belum. Kasih taruh baru tuh. Kita belajar. Yang saya bagi tadi itu kan memang dia full ada suatu ciri-ciri semua kecuali dia kurang pengajaran. Jadi memang otomatis dikeluarkan dari kategori sastra anak-anak. Kamu sebenarnya daripada kata-kata kita dari kamu saya tidak poin sudah. Jadi kamu Satu lagi masalah. Kamu ingat anak-anak ini umur 7 tahun saja. Nah, tapi dalam dasar kau bagi bukan orang sekarang ke sana tadi. Kau bagi kalau belum boleh pengajaran Oke, ya, boleh. dan kamu tadi minta contoh tadi kamu bagi itu saja balik-balik. Sebab kita Tetap kami tidak dengar jawaban. Sekarang
Kalau dibuat contoh sudah enggak ada contoh. Contoh yang betul benar-benar saja. Iya. Kamu itu dengan semuanya berjauh. Kamu rendahkan anak-anak yang berumur 12 tahun. Kawan anak tadi bilang bagaimana ini sih? Ya, ada yang harus tapi ada yang Kayaknya contoh lah kamu jawab. Padahal bahasa semua tuh diajar masa mereka masih yang tahu. sajak tuh, yang sajak si Syah itu kan dia bilang ciri-ciri salah satu mengambil dengan perspektif dan pemikiran anak-anak dalam cerita tuh. Terus yang kedua plot yang mudah, memang mudah, kita terus paham. Terus yang ketiga tertumpu kepada adegan aksi yang di sekolah, gak payung, gak langsungan. Terus yang watak yang ditonjolkan siapa si Lena. Adakah itu watak tidak- dan anak-anak. Lepas itu menjurus kepada campuran elemen fantasi dan reality. Ya, adakah yang itu dimiliki tidak dari memenuhi sekolah. bentuk karya sastra? Lepas itu ciri yang terakhir dia bilang message yang ingin disampaikan mempunyai unsur pengajaran. Jadi itu jadi kurang dia, unsur pengajaran jadi kurang. Lepas itu memang dia otomatis terkeluar dari kesusastraan anak-anak Pak. Terus Ya. Adakah tidak rapi? oke kalau biasa sih Ya. kuku. Iya jangan dia cakap atau pada tuh kamu baca teks. Ada semua ciri-ciri dia ada tapi pengajaran campuran atau keluar ada dia. Keluar. Ya. Oke, ada 5. Kamu Kenapa yang empat keluar? saja. Jadi contoh Coba kasih kuku. Kenapa? Kenapa? Udah dalam kepala kamu Memang ada pengajaran pun belum mudah sebab bisa boleh paham pengajaran dia. Belum tuh pengajaran yang berbeda. You don't know how to. Oke, kita akan baiklah, kita akan teruskan. Kita akan menjemput tetamu jemputan kita pada hari ini untuk menggulungkan sesi debat kita pada hari ini. Dipersilakan. Oke, baiklah, untuk kedua-dua pihak nih, cikgu ucapkan tahniah. Nah, cikgu tak mau melaga-lagakan kamu, tapi cikgu sangat bangga dengan kamu semua, sebab kamu semua sangat perform. Boleh menyatakan fakta, boleh menyatakan pandangan. Oke, bagi teman. Ada yang salah, ada yang betul. Masing-masing dengan pandangan sendiri. Percaya, tiap orang ada pandangan sendiri, ada persepsi sendiri tentang sastra. Yang betul, tentang sastra. Oke? Tapi apa yang penting sekarang, apa sahaja sastra ini adalah peranan daripada guru-guru seperti kami. Jadi ada pengajaran. Peranan daripada kami. Haikal dia habis sudah Kamulah bakal guru itu yang akan membentuk pemikiran anak-anak kita. Sangat betul, ada tersirat dan tersirat. Itu sebenarnya peranan daripada guru-guru itu dan kita di dalam. Tapi Moderator paham tak apa kami cakap tadi moderator? Tapi ya lah cikgu kami dari kita ya lah, yang betul lah. Ya, memang benar. Ya, memang